Die vier Temperamente bei einer Regenperiode, der Choleriker von Lina Sommer. Ei Gewitter, Dunnerkeitel, Himmelbombe-Element, nemmt des miserabel Wetter dann wahrhaftig gar kee End? Wart nur, Labfrosch, in deim Gläsel, meenscht, ich fang dir noch e Mick? Wie hab ich mich abgeschunne, alle Dach fer vier, fünf Stick. Unter lumpisch Barometer kummt mer ach zum Haus enaus, wann des Wetter sich net ännert, schmeiß ich en zum Fenschter naus. Bei dem ewige Schlamassel werd mer noch zum Pessimischt. Wu mer guckt, de ganze Himmel, alles gro un trieb un trischt. Reje, Reje, nix als Reje, wie mit Kimmel dra un druff. Ei Gewitter, Dunnerkeitel, nee, do heert doch alles uff.